Вайца хьакхалуш долу хӀума, я вайх кхеташ долу хӀума, я вайна тӀехӀуттуш долу муьлхха хӀума хуьлийла иза, дика а, вон а, иза даиманна ийман диллина волчу стаганна дика ду. Амма эцу ийман диллина волчу стаганна иза тида хаа деза шена и дика хилар. Масала, нохчийн нанайн жайнахь дуьйцуш ду цхьа дийцар цхьана юьртах лаьцна. И муха дара хьуна аьлча, цхьана дийнахьа церан юьртара шадолу жӀаьлеш деллера. ТӀаккха и нах а эцу шайн къедана тӀе бахана, шадолу жӀаьла делла вай юьртара аьлла, цхьа а цхьаъ дийна а ца дуьсуш. И хӀун хила там бу те аьлла. Цо жоп делла царна, и жӀаьлеш сан схьахетарехь шуна тӀера делла шуна аьлла. ШолгӀа буьйсина ша йолу нӀаьна елла цу юьртара, кхойкхуш йолу нӀаьна. Юха уьш тӀе бахана, и хӀун ду те аьлла. Иза шун даьхнаш тӀера елла хир ю шуна аьлла. КхоалгӀа буьйсина цӀе ца латаелла цаьрга цхьаьнгге а. Цу кепара ша верриге а меца а волуш дӀавижина уьш. И хӀун ду те аьлла. Цо аьлла, иза шун цӀий лардеш, шун ша йолу юрт лардеш ду шуна аьлла. Иза кхоалгӀа буьйсина хӀун хилла хьуна аьлча, бугӀаташ олу царах, нахана чу лелхаш, шайн тобанаш ю уьш, нахана чу лелхаш, цу хенахь говрашкахь лелаш хилла уьш, нах бая а бойуш, къоло а бирдеш, нехан зударий хьийза а беш, йийсар а беш, нехан бахам хьа а боккхий, цу юьртахь шайна луъург а дой, я юханехьа ягош, хӀаллакъеш, йийсар еш, дӀабоьлхуш хилла-кх уьш. Амма эцу юьртана юьстах а бевлла дӀабахана уьш. И юрт ца гина царна. Ца гар бахьана хӀун ду? Дегаш я жӀаьла а дац, егаш я нӀаьний яц, я летта цӀе яц, я яаман цхьа хьожа яц. Цу кепара цхьаьллиг царна агӀора царна и юрт юй ца хиъна. Аьлча АллахӀ Дала и цхьа жима зе хилийтина, доккхачу зех кӀелхьарбаьхна уьш. Цундела нагахь санна хьоьца цхьа хӀума хуьлуш далахь, я хьуна цхьана хӀуманна тӀехь зе хиллехь, хаийла хьуна, ахь туьдийла иза, доккха зенах хьо кӀелхьарваьккхина аьлла. Башхо яц иза, чуваьллина хуьлийла хьо, я махках ваьлла хуьлийла хьо, я йохкар-эцар тӀехь хьуна цхьа зе хилла. Башхо яц, муьлхха хьуна ца хилла болу цатам буй, хьуна хила ца лууш долу хӀума, хьан дегӀан ца дезаш долу хӀума, хьан син ца дезаш долу хӀума хьоьх хьакхаделлехь, кхеттехь, и даим дикачу агӀор тидалахь. Даиман дикачу агӀор тидалахь, атталла доьзалхо велча а. ХӀунда аьлча и доьзалхо хӀинца дика а волуш веллахь а, тӀаьхьало кхидӀа ваьхнехьара, хьо ша а дакъаза ваккха там бара цо. Цундела АллахӀана хаьа иза маца сацо веза. Цо шена хаарх терра а меттахь и сацо. Хьуна хала хир ду и ла. Делахь а «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» али и ла. Хьо юха дахкохь веана волу кхин доккха хӀума дай, масала, хьо тайпа доьзалхо ма хила ма велира суна ала, хьо хьал тӀе ца валийча Дала, и дика а волуша, хьо воккха вечу хенахь дӀаэцна хила йиш йолуш хьуна иза.